Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama-ama, ine-ine, sudere si ara umah bewene, demu mien kite kelam ni wan acara Keber ni Gayo. Kelam ni i studio ni kite cerite-cerite tentang judul kite boh bersikemelen. Ini sebenare falsafah murip ni urang Gayo, si mujadi identitas ni urang Gayo, ike perin urang Gayo keta ara nilai dasare bersikemelen, dalam makna bersikemelen dalam artian positif. Ini kite jadin menjadi tema cerakte kelam ni, karena hana, karena mungkin kite si ara umah bebewene, urang Gayo si ara i Banda Aceh ni, munengon keadaan ni urang Gayo, baik i Bener Meriah ataupun i Aceh Tengah, ini penting menjadi bahan diskusinte, hana kati terjadi si lagu noya, baik kite engon ari sisi politik, kemudian juga sisi ekonomi, pendidikan, dan seluruh sisi nguk kite engon ari sisi judul bersikemelen kelam ni. Narasumberte si nge geh ku studio ni, ini si pertama sekali, Saudara Sahdan. Assalamualaikum, Dan. Salam. Nge gati kin narasumberte, Pak Sahdan ni we biasa menjadi pengamat atau pemerhati masalah adat dan budaya si ara i wan masyarakat Gayo. Kemudian si nomor 2 ini Saudara Samsul. Assalamualaikum, Sul. Samsul ni we ahli dalam bidang bahasa. Jadi kadang-kadang hal-hal si wan hana, lagu cerak sine, Sul, ge. Mungkin kite alhamdulillah nyap ku kelam ni nguk ilen murip Aceh TV ni, nguk ite penge ilen bahasa Gayo i wan media, mungkin rualo mi, sebulen mi, setun mi, bahasa Gayo ni gere kite penge pe ne wan media, boleh jadi i umahte pe gere te penge ne, kena oya ku kite bebewene si ara i umah, perasaanku penting mulestarin bahasa ni paling kurang melalui Aceh TV ni kite bersikunen, bersicerakan, karena memang kite anggap bahasa lagu geh kene ilmu ni Samsul, mungkin sekian jema kahe penggunae satu saat akan hilang. Dan hilange sebenare aku perasaanku nume karena penduduk pe, mungkin karena alat-alat sanah si gere ara ne wan umah ke dengan sendirie menjadi keterbatasan kosakata si nguk kite pahami wan masyarakat Gayo. Boh mi kulaken kite judulne, anu, Dan, ge. Ini ke arti ara falsafah ini bersikemelen. Ini ke arti sebagai sebuah, sebenarnya kompetitif ni ge. I wan masyarakat Gayo turah ara bersikemelen, kemel nyanya, kemel sanah. Ini mungkin gambaran dasar yang menurut juga sawahan Dan. Pada dasarnya, pemulo kite kaji pembentukan keluarga, lingkaran keluarga wan masyarakat Gayo. We ara telu tingkatan sebenarnya. Pertama, keluarga inti, keluarga batih, kemudian atau nuclear family, kemudian medium family, kemudian extended family. Tapi karakter ni masyarakat ni mulai ari keluarga inti sebenarnya. Nah, jadi umpama ketika ara sesara jema lahir, oya si itekanen mulo karakter untuk berbicara. Nah, jadi ken becerak. Nah, jadi ke wan ni jema kekanak lahir kito, ayo sah madu urum santan. Jadi ini inti bahwa kekanak si mele kul ni cerake turah jeroh. Remalan bertungket, berperi berabun. Berabun. Nah, jadi si tanaman si pemulo, si ingin ni jema atau orang tua si ku kekanak ben lahir ni peri berabun. Nah, tene yo sah lemak, madu. Madu urum santan. Santan. Nah, jadi ini sebenarnya secara semiotik, ya, semiotik ini lebih ku perceraken. Nah, jadi hana si cerak ni anak ni kahe sepuren, oya hal-hal si jeroh, gere ara hal-hal si gere jeroh. Oya sebenarnya karakter si bentuk ketika anak lahir. Anak lahir. Nah, i kite ho. Boh mi, ku Samsul, mi Sul, ini ke lagu si geh kene, hana, geh kene Sahdan ini, ara ke hana, lagu kite hana Lungi, hana, lemak lungi, mil kan agak lemak lungi, artine lemakne ku santane, kemudian lungine ku madune, ini sebagai sebuah pendidikan kira-kira, sara saat kite ni ike becerak enti sergak kene urang kite, gelah beperi berabun ke betega. Juga kamu gambarnya mungkin soal dari sisi bahasa atau dari sisi budaya juga ada. Ya. Ke kite engon ari akar kata i, bersikemelen ni, ke ara asal kata kemel, malu. Kemudian, iyo, hana isisipi awalan ber, akhiran an, arti saling. Ya. Ya. Jadi bersikemelen artinya saling, hana gerani, menjaga marwah, fastabiqul khairat. Khairat. Kawan bahasa agama itu. Jadi, memang menurut penelitian Profesor Yunus Mulalatoa, ara si beberapa nilai dasar si we, ike jema si memiliki nilai dasar, baru we icap urang Gayo. Di antara i mukemel, mutentu, tertib, setia, hana gerani, kasih sayang, ara pitu ya, kira-kira aku salah. Kemudian nilai ditopang oleh nilai bersikemelen. Ni bersikemelen ni sebagai, hana gerani ya, semangat ya berkompetisi. Ya. Ya, tetapi dalam, hana gerani, dalam hal si positif. Dan ke lagu ni Pak Sahdan ini cerite waktu anak lahir, malah ini berlanjut ku tradisi mujule anak mungaji. Jadi ke kite jaman ara gerani tung terikah. Penyerahan anak ku tengku. Jadi sebelum serahan anak ku tengku, matue mungkin menasihati kite. Win, gelah mukemel boh. Ya. Dengan anak ike jema tue mumerine win gelah mukemel, nge cukup. Genti mine panjang lebar, hana maksud mukemel a. Oya luas pedeh makna i. Jadi mukemel berarti jegei jema tue, jegei masyarakat, ke gere pe nguk munosah bahagia ku jema tue enti munos kemel, enti munos karu pedeh. Ya, jadi oya anu i. Jadi kemudian juga saat kite male muranto, ara seba tradisi len, ke model, kene sara saat kami cerite urum Pak Mahmud Ibrahim, kene ikesahi umuk-umuk ni anak, waktu male berangkat tu, iyo ne imanati, ipemanati. Ya. Ya, pintu ke male beluh, tapi bisiken lah oya, win, ipak, gelah mukemel. Jege nah ma ni jema tue. Betul, ya. Jadi gere perlu hana gerani, ceramah naru, cukup hana gerani. Karena biasa i si konot a, si singket a, muresap ku atinte. Ya. Ya, ku si pe belum mukemel. Jadi, ara tafsir itu langsung, ya. Jadi, mungkin nilai-nilai si ike kite perin dirinte urang Gayo, masih kontekstual ilen, turah, hana gerani, kemel kite melakukan hal-hal si bertentangan urum agama, si bertentangan urum adat. Jadi, kemudian juga, bersikemel nine, tentu enti maknai negatif, ke maknai negatif, oya, arti gere sesuai. Oya, nume identitas te. Nume identitas te. Ya. Kite positif, jadi hana gerani, jema nguk kite pe turah. Turah nguk, entah. Nah, jadi, nengon fenomena akhir-akhir ni, misalnya, Tanoh Tembu ni, ya, Kabupaten te, Bener Meriah, Aceh Tengah. Jadi, seolah-olah lagu ini lagu si osop, hana gerani, nilai-nilai bersikemel ne. Jadi urang Gayo ke ilen kite, ya. Jadi, mungkin kite, hana gerani, mau kite diskusikan. Ya. Karena ke hana gerani wan sistem nilai, ya, bewene ara aturan diri, kan, ara masalah, ara cara si nguk sesat ulak ku bide, tingkis ulak ku bide, sesat ulak ku deni. Ya. Jadi, boh mi, ini cukup menarik, mama ini dilurus ama ini ketika kite bercerak identitas te ge. Arti ketika kite berbicara bersikemelen, Arti bersikemel ni gere turah sesabi dirinte, ke beta ya, gere turah sesabi urang Gayo kite bersikemelen, akhirnya kite bersaing sesabi dirinte, nume lagu oya. Arti ketika kite menjadi urang Gayo, ke kusih mi pe kite, ya kemel kite kalah urum jema, ke beta kira ga. Kemel kite kesikiren kite munos kotek, hana ke nge kotek kite, biasae nume icap jema. Ini sarami dan penting perasaanku ini muncul anu. Arti ke kite Gayo perasaanku gere dele identitas individu. Ike misalnya kotek, urang pada dasar ini ke hal anu ini, ke ini hana, ike si kite engon misalnya ke lagu aku mucerak gere jeroh atau berbuat gere jeroh, biasanya munculnya identitas. Ya. Nume Jamhuri, nume Sahdan, nume Samsul, tetapi lebih banyak ya mengemel urang tu, cukup-cukup dan mungkin tiga karone mulo. Ya. Jadi, si mulane kite ngejelasen sebenarnya, masyarakat Gayo ni masyarakat genealogi. Ya. Jadi we lebih ku keturunan. Genealogi patrilineal. Ya. Karena ara telu lapis bentuk keluarga. Jadi, ya, si paling kula, keluarga besar, extended family. Jadi, extended family ini, nguk ke konteks seni, nguk pun suku Gayo. Suku Gayo itu extended family. Ya. Jadi, karena bentuk ni masyarakat edet pada umumnya, isi pe ya, bentuknya komunal, gere individual. Jadi, karakter ni masyarakat, oya mencerminkan karakter kelompok. Ya. Nah, memang lagu noya zaman mi. Karena we dibentuk ari keluarga inti, menengah, sampai ku keluarga besar. Yone tebetih memang isi kampung ni jema si tukang pelolo. Oh, ya, memang tergambar. Memang mungkin ya keturunan, ya, keturunan punk. Nah, ya, jadi tukang pelolo. Ya, isi ke ara sara kampung memang lebih ke ini jema pane. Nah, pane ni dele, pane nilet pe, gitu kan, dan sebagainya. Jadi, ke jema pane ni kan roa, betul, curake, ke memang we betul, ya, jadi pane kin jeroh. Tapi ke gere mera anu pane, pe, pane juga gere, pane nilet. Pane. Pane di dalam arti, ya, kusi we iyo bene, ya. Jadi, karakter oya ara i beberapa daerah i kite lagu noya. Ya. Nah, tebak, ini karakternya bebetulan, ara kati perin lot kena jema kena bebetulan bage. Nah, kan? Nah, jadi gere gedok keturunan oya. Nah, ara juga lagu-lagu. Jadi karakter-karakter ini menyatu ku sara kelompok ataupun sara belah ataupun sara kerajaan atau sara urang, itu urang Gayo. Oya karena kati sebenarnya bisa ke terjadi permasalahan wan sara kelompok, sesama urang kite ho, oya ara jalan tangguhe. Nah, guna jelasen oya ara. Jadi kite tertib. Pertama mencegah tinti ini terjadi. Yang dua, ke nge terjadi hana wake ara. Solusi, ya. Solusi ara. I kite ara roa untuk menyelesaikan masalah. Pertama, betungkum. Nah, betungkum ni ke bahasa kite non litigasi. Penyelesaian diselesaikan di luar persidangan. Nah, ya, ya. Nah, jadi non litigasi. Betungkum kali, musyawarah gitu. Nah, yang kedua, berukum. Nah, berukum ni turah ilmu sidik sasat. Ya. Nah, jadi kawan turah pembuktian, arah sana, pembuktian dan sebagainya. Jadi, ya, betungkum ni unik i kite ho. Nah, cara betungkum, tetapi kita juga bertanya nih, hana ti gere ara i kite ahli diplomat. Sebenarnya karakter oya nge ara. Ya. Umpama begini, i kite ke eksogam. Eksogam ya, belah kala gere nguk lahir belah lot. Ya. Eksogam. Sara belah gere nguk ya. Cuman ketika eksogam terjadi, ya. Ya. Boh mi, sejap dah. Boh mi ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene, pora mi kite lanjut dialog. Kite melu kesempatan ku berita komersial si male liwet.